Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче пӗтӗм халӑх кар тӑрса тӑшмана хирӗҫ кӗрешнӗ. 100 000 чӑваш салтакӗ тӑван килне таврӑнайман. Тӑвай районӗнчи Кармалти Николай Афанасьев та ҫапӑҫу хирӗнче выртса юлнӑ. Чӑваш каччи Ржев ҫывӑхӗнче нимӗҫ амбразурине хӑй кӗлеткипе хупланӑ. Ҫапла майпа тантӑшӗсене малалла талпӑнма ҫул уҫса панӑ. Ҫак паттӑрлӑха тунӑранпа шӑп 70 ҫул ҫитрӗ. Николай Афанасьевӑн паттӑрлӑхне кармалсем манмаҫҫӗ. 37 ҫул каялла кунта палӑк лартнӑ. Унтанпа кашни ҫулах январь вӗҫӗнче митинга пуҫтарӑнаҫҫӗ. Йӗлтӗрҫӗсен чупӑвне ирттересси те йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Мероприятие кармалсем ҫеҫ мар, кӑҫал акӑ Николай Афанасьевӑн аякра пурӑнакан тӑванӗсем те килнӗ. Екатеринбургран, Эренбургран, Голландирен пӗр тӑванӗсен ывӑл-хӗрӗ пуҫтарӑннӑ. Мӗн пӗчӗкрен пире Аню питӗ нумай Куля пиччи ҫинчен каласа кӑтартчӗ. Ветерансем майӗпен пиртен уйрӑлса пыраҫҫӗ. Николая астӑваканни те Кармалта, Александр Сучков ҫеҫ юлнӑ. Постоянно эпир пӗрле пулнӑ. О, аслӑ пулнӑ пирӗнтен. Но однако вӑл питӗ ҫамрӑк тарават пулнӑ пире. Ҫамрӑк, ну, эпир чикрехрен унтан, я. Вот. Вӑрмана илсе каять. Пирӗн вӑрман ҫывӑх аякра мар. Унта вот кун каҫаттӑмӑр тепӗр чухне мар ӗнтӗ, уксанаттӑмӑр. Вот. Вара ҫав вӑрҫӑ пуҫлансассӑн Колькӑна армине илсе кайрӗҫ. Ну, ун чухне ӗнтӗ ӑсатаканни никамах та пулман. Ҫыннисем мӗне самый вӑйпиттисем фронта кайса пӗтрӗҫ. А кусем ҫамрӑк вӗт. Хӑйсем илсе кайрӗҫ. Лайӑх ӑсатӑрмӑр. Ачапча пулсассӑн та ӗнтӗ ӑсататпӑр ӗнтӗ. 1943 ҫулхи январь уйӑхӗн вӗҫӗнче Сафонов капитан батальонӗ тӑракан вырӑнта нимӗҫ дзотне асӑрханӑ. Ӑна тӗп тума Николай Афанасьев аслӑ сержант ертсе пыракан разведчиксен ушкӑнне хушнӑ. Тӑватӑ разведчик пӗрин хыҫҫӑн тепри дзот патне шуса ҫитме хӑтланнӑ. Пӗрин гранати те нимӗҫ фашисчӗсене тӗп тӑвайман. Ҫакӑ йӑлтах пирӗн ентеш куҫӗ умӗнче пулса иртнӗ. Тарӑхнӑскер дзот патнелле ыткӑннӑ. Ҫине-ҫине икӗ граната ывӑтнӑ. Пулемет вӑхӑтлӑха ҫеҫ шӑпланнӑ. Аманнӑ Николай юлашкинчен пӗтӗм вӑйне пухса амбразура ҫине выртнӑ. Тинех батальон валли ҫул уҫӑлнӑ. Мана унӑн паттӑрлӑхӗ питӗ тӗлӗнтерет. Эп шутланӑ тӑрӑх, хальхи ҫамрӑксенчен нумайӑшӗ ҫавӑн пек тума хӑю ҫитереймест. Анчах халь те ҫавӑн пек ҫамрӑксем пур тесе шутлатӑп. Шутласа пӑхсан, ак Николай Афанасьев ҫирӗмре тин кӑна пурӑнма тытӑннӑ ҫамрӑк ача. Вӑл амбразура ҫине чупса выртса выртнӑ чух хӑй ҫинчен шутламан, пирӗн ҫинчен шутланӑ вӑл. Ҫавӑнпа та паянхи кун пуҫ тайса ҫакӑн пек паттӑрсене манас марччӗ. И эпӗ паянхи кун шутлатӑп, пирӗн ҫак паттӑр ачана паянхи кун пурте пӗрле пухӑнса тӑрӑштармалла герой ятне памашкӑн. Тӗрӗс. Николай Афанасьева ҫак паттӑрлӑхшӑн Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденпа наградӑланӑ. Вилни ҫинчен пӗлтерекен хут ҫине вара «Ан макӑрӑр, пур паттӑрлӑхшӑн та макӑрма куҫҫуль ҫитес ҫук» тенӗ. Ҫак сӑмахсем Анатолий Иванова шухӑша янӑ, палӑк лартма хистенӗ. Ӑна ял ҫыннисем нимелле тунӑ. Кӑҫал вара паттӑра асӑнса шкулсем хушшинче сӑнӳкерчӗксен конкурсне ирттернӗ. Ачасен ӗҫӗсемпе халӗ районти культура ҫуртӗнче паллашма пулать. Кунтах асӑну каҫӗ иртрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.